มาครับผมอลันเวกสวัสดีพี่ชายสวัสดีโอ้เร็วจัดมาลองเล่นกับอลันเวกนะเล่นได้2 ชั่วโมงกว่าก็น่าจะได้ไปไกลอยู่นะต่อจากภาคแรกเลยอลันเวกคือถูกขังในนี่นะในเหมือนมิติเนี่ยมิติเงามืดAnd the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. ฟังนี่ว่าฟังภาคแรกนี่มันนะ This story will eat us alive. This story is a monster. Monsters wear many faces. อย่าบอกไอ้ท่าน้ำนี่ภาคแรกเลยท่าน้ำเนี่ยใครวะน่ะเฮ้ยเห็นตูดเลยปะเนี่ยฮะได้เล่นเป็นตัวแน่นะสวัสดีคนดูทุกคนเอ้ยถ้าหันไปจะเจออะไรป่าวะไอ้ยันเหลืองนะเฮ้ยแค่นี้ก็เหลืองแล้วเห็นตูดอ่ะหันไปได้แบบว่าจะเจอไส้กรอกกับการเข้าเลยบินทันทีนะครับผมอันนี้ก็รีบวิ่งอ่ะอันนี้ก็เหลืองนั่นอ่ะเมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหมต้องไปทางไหนวะทางนี้เหรอสวัสดีคุณดูทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมก็กลับมาไลฟ์แล้วนะแต่อาจจะไลฟ์ได้แค่วันหยุดนะวันอาทิตย์เสียงอะไรวะทำไมมันป่าดงดิบจังวะแล้วเดินเสื้อผ้าต้องจอนอย่างงี้อุ้ยตกใจจังเลยอุ้ยอะไรวะว่านี่หลอนละว่าไอคนนี้น่าจะหลอนๆนะคนเล่นก็หลอนกันแล้วเริ่มหลอนละกดอะไรอะกดวิ่งเหรออ๋อวิ่งได้แล้ววิ่ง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 เห็นตูดเห็นตูดเห็นตูดใครอะโอ้ยเมื่อกี้อลันเบกป่ะวะหน้าตาเหมือนอลันเบกเหรอคุณเวกโอ้แสงไฟวิ่งเข้าหาเลยโดนสะโพกแตกเอ้ยได้ถ้วยรางวัลเว้ยอ๋อมันเป็นกราฟีอยู่แล้วโดนลากขึ้นไปบนโต๊ะครับผมขึ้นเขียงเรียกว่าขึ้นเขียง Watch
หือกรีดท้องเลยไอ้สัตว์กูเห็นไส้กรอกเขาแล้วไอ้เหี้ย คนเล็กเฮ้ยอย่าไปดูนี่เขา อาลัดเวกอย่าไปบูลลี่เขาเลย เขาอาจจะแบบว่ากำลังยังไม่ได้นี่อ่ะยังไม่ตื่นตัว Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom. A deputy was supposed to be here to show us to the นี่ crime คือเราต้อง scene. มาสืบสวนในคดี There's เมื่อกี้ the นี้ car. So where's the deputy? FBI I'll check out that map. น่าจะต้องมาตามหาไอ้อ้วนเมื่อกี้นี่แหละ Memorizing. โอ้มีแมปให้ด้วยโอ้แมปตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ต้องไป I ทางไหน think I นะ hear someone. ซ้ายหรือขวาเนี่ย Could be our deputy. I can go take a look. ทางนี้มั้ง Hey, over here. โอ้เฮีย Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're อ๋อมีทางรอดแล้วล่ะ Anderson. อ๋อสอนมีปืนให้เอ้ยการวางปืนเหมือนไอ้นี่เลย RE3 เนี่ย Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. What can you tell us about the crime scene? ไม่ให้เข้าไปอ่ะ Let's get into that. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. อ๋อมันไม่ให้เข้างั้นอ้อมดิอ้อมได้ไหมต้องไปทางนู้น I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Better see what the deputy has for me. ผมว่าแรกๆน่าจะไม่เจอไอ้พวกนั้นหรอกอ้าวไปไม่ได้ ตัวละครหันหลังกลับ ทางนี้ล่ะ อันนี้ก็ไปได้นะ เดินมั่วทั่วหมดแล้วอ่ะจังหวะนี้นี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นทางลง แล้วขึ้นไปเพื่ออะไรเนี่ย มันจะเห็นอะไรทักอย่าง กระดาษ ใครทำเอกสารตกไว้แล้วนะนี่ไงทางเข้า Locked. They really Oh. don't want people coming in here. มันล็อก The Federal Bureau of Control? That's a new one. Toxic volcanic gas, huh? The FBC is ล็อก branch. เฮ้ย Unusual cases. Well, what's so unusual about volcanic gas? Beats me.
นี่คือไปไม่ได้นี่ล็อกตรงเนี้ยบนอะไรวะ And speak of the devil. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the... เหล็กทางให้กูละ Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues. มีแต่ป่า clearly. ทั้งนั้นอะไรอ่ะ The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look.อ๋อสืบสวนนะมันคือการสืบสวนนี่เอง Hard at work, แล้วเราก็มาปฏิบัติต่ออะไรประมาณนั้นอ่ะ We're just getting started. Let's head down the hill to the crime ภาคนี้ scene. มันไม่เหมือนภาคแรกเลย You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that have the rest of us baffled. I don't want to slow you down. ภาคนี้จะเน้นสืบสวนแล้วมั้งเนี่ยผ่านละ You know what สง happens สัย to ไม่ใช่ cops who ทาง say ผม this อะ is ไอ้ their last สืบสวน case. อะไรประมาณนั้น Real funny, Anderson. Fucking nature gives me a headache. It's too much sky. ตรงนั้นไปไหนอะอยากจะสำรวจ I'll be back in a second. Roger. ตรงนี้มีทางไปด้วย น้ำตก แค่มาดูแค่นั้นนะอ๋อ น้ำตกนั่นเหรอ อยู่ก็ท้องเสีย อ๋อ ผมมาลองเล่นอารันเวกก่อนอารันเวก2 Good to see you still in one piece, Anderson. อ่ะไปนะ Forest can be a dangerous place. มีอะไรเหรอ Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. นี่คืออะไร You think the local law had the sense to put up a tarp? โฟน อ๋อ ตู้โทรศัพท์ Next coffee's on me. มันมี2 ทางวะ ภาคแรกที่ทำรีเมคที่ยังไม่ได้ซื้อ I เลย think I saw something. It'll only เฮ้ย take a ใคร minute. วะเนี่ย Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service.
ready to get this case solved. And the body's behind the store. Come on, I'll show you. แล้วในบ้านนี้มีอะไรขออนุญาตค้นเนี่ยแบบว่าเก็บคดีอะไรประมาณนี้เก็บหลักฐานหรืออะไรแน่ๆเลยภาคนี้เปิดไม่ได้เฮ้ยอะไรวะเขาว่าเก็บหลักฐานให้มากที่สุดเอ้ยเดินติดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูตรงนี้ได้มีอะไรไหมไม่มีละ ถังขยะตรงนี้มีอะไรแมปอ่ะอ๋อนี่ไงไอ้อ้วนที่ว่าเราเล่นตอนแรก โดนกระซวกไส้เอ้ยจะเห็นไส้กรอกอีกแล้วโอ้โหหลีกเลี่ยงก่อนดีไหมเนี่ย This is the scene of the crime. We found him on the table. We didn't touch nothing, you know, procedures and ผม stuff. อยากเห็นไส้กรอกอ่ะ Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. โอ้นี่หัวใจนี่หว่า Let's start by examining Al นี่ Esteban. หัวใจ Does this fit the MO of the previous murders? นี่เราต้องดูตัวมันใช่ไหม Step เนี่ย one. Examine the corpse. ต้องไปดูจุดแรกก่อนล่ะจุดแรกคืออันนี้ต้องมาดูอะไรวะเนี่ยฮะต้องมาดูไส้กรอกใช่ไหมเนี่ย Wanna start by inspecting the body, Anderson? อันนี้สองคืออะไรอ๋อรอยเท้าเหรออันสาม You know, I never seen the FBI investigate a murder victim before, except in the movies. Body is positioned on the table. ไส้ Ritualistic. กรอกฮะไส้กรอกอีสานอะไรอ่ะ Another body turns up just as we arrive in town. เอาละสืบสวน Coincidence? ไล่หาหลักฐานอันนี้เราได้มา1 อันนะเฮ้ยจำได้ว่าเรามีอีกอันหนึ่งนะเนี่ยอ๋อไม่ใช่อีกคนละคดีอ่ะเดี๋ยวคดีเดียวกันนะ Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. The killer left the heart right next to the body. หัวใจเลยฟักหัวใจออกมาอันนี้โดนมัดไว้ Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. อันนี้คือให้เราทำอะไรวะอ๋อนี่อันนี้ก่อนแน่
ต้องโดนจีดกันเลยอะไรวะมันวางยังไงล่ะที่มันบอกว่าต้องวางอีก2 อันอ๋อมันต้องวางไอ้ตรงเหลืองๆโอ้โธ่รั่วเลย Heart removed from นี่ไง chest, แค่นั้นแหละ strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But ผม this นึก time ว่า the ให้ไป heart วาง was ไอ้ตรง strapped behind. ช่องสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย This makes 4 murders that we know about. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Gong. นี่คือกล่อง Someone was อะไร drinking beer. They Beer. spent time here, waiting. อันนี้คือ Someone left in a hurry. โต๊ะเก้า Knocked the อี้ tripod over. Was it for a camera? มีตรงไหนอีกนะ หมดแล้วเหรอ ยังนี่เอ๊ะอะไรอะ Large amount of blood on the table. อ๋อ นี่ The victim died here. หมดจัง Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Keep trying. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. ประมาณนั้นแหละ They planned for the murder to happen here.
Passing the time with equipment ready. ก็จะประมาณนี้นะฮะกับการสืบสวน Get into the ผิด subject's ถูก head. ไม่รู้แหละ See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. This mug always cheers me up. นี่คือห้องสืบสวนของเรา ห้องไขคดีนะผม The Mile High Strangler case. Proud of that one. อ๋อมีแมปโห1 2 3 4 5โอ้โหหลายแมปจัด จะเล่นยังไงจบอ่ะเนี่ย Casey's favorite brand. Tastes terrible. นี่หัวควาง If only the rest of the bureau miss you, kiddo. นี่ตอน I'll be เด็ก home soon. Mom may be gone, นี่ but whenever I read Tập this, luôn I hết feel mọi- like she's still here. ออกดีกว่า แมปว่าเราอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มันล็อกอยู่ I'll look around. เปิด See ได้ you เล in ย a bit. Take your time. อ๋อไม่มีกุญแจ Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Station heads are not currently available. Access is restricted without their permission. Nice talking to you, too.ไม่มีเสียงตอบรับแล้ว มันไปอะไรได้หลายทางวะเฮ้ยนี่มันตรงไหนเนี่ยกุญแจด้วยอะไรวะเนี่ยอันนี้แล้วมันให้หมุนไปตรงยังไงอะ Hey, let's get back to work over here, can we? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. ยังไงวะเนี่ยคำใบ้ก็ไม่มี
เป็นคำใบ้นะคำใบ้หรือเปล่าไม่รู้คืออะไรวะWhat the Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? อันนี้มีบ้านด้วย Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you เบาะ do. แสน่าจะอยู่ใน A นี้มั้ creepy ย twig sculpture. อ๋อนี่ไงโอเคมันมีอะไรนะล้างมือน่าจะอ่างนะแล้วก็อันนี้กวาง Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. นี่ไงมันมีหลายจุดเลยนี่หว่าล้างมือคืออันนี้นะล้างมือมีล้างมือคืออันนี้นะแล้วก็ตู้เย็นแล้วก็ที่นอนแน่ๆเลยอันนึงน่าจะที่นอนนะแล้วห้องนอนอยู่ไหนวะนี่น่าจะอันนี้โอเคมันต้องเริ่มจากล้างมือก่อนมีลูกศรล้างมือคืออันนี้แล้วก็ตู้เย็นคืออันนี้ผมจำได้ไหมเนี่ยแป๊บเดียวผมก็ลืมละอันนี้คือรูปอะไรนะขึ้นลงซ้ายขวาอันสุดท้ายแล้วก็นี้รูปนาฬิกาทรายรู้เรื่องมาดูกันมาได้เปล่ามั่วตัวเลยทีนี้แต่ผมไม่มั่วหรอกอันนี้ล้างมือคือขึ้นลงคือไหนวะอ้าวเฮ้ยไม่มีขึ้นลงหรือว่าอันนี้คือตู้เย็นวะอันนี้ขึ้นลงเจอละใช่ปะเนี่ยขึ้นลงตู้เย็นนะคือนาฬิกาทรายอะแล้วก็นี่โถไม่มั่วหรอกมันคืออะไรวะเนี่ยกระสุนนี่เองวะโถไอ้ไข่ตั้งนานคือกระสุนแล้วก็ทางไหนวะเนี่ยงงแล้วครับเดินมั่วแล้วเดินมั่วทั่วไปหมดโอ้ตัวนี้มีเต็นท์อีกแล้วอันนี้สำรวจได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเบาะแสอีกแล้วหนังสือ Is that a
kid's เฮ้ย lunchbox. ได้ An ของด้วย Alex Casey movie lunchbox. Casey hates coincidentally having the same เฮ้ย name as a คู่มือ fake detective. โอเค He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. การอัปเกรดปืนชัวร์อย่างเงี้ยบิ๊กมากเลยเพิ่งตื่นว่ะเป็นเมื่อคืนนอนดึกตลอด อ๋อ นอนดึก หยิบปืนยังไงวะ หรือว่ามันยังใช้ปืนไม่ได้ตอนนี้ เอ้ย มันมีบ้านตรงนี้ด้วยอ๋อไม่ใช่บ้านมาโถไอ้ตรงที่เราผ่านมา เกมเดียวไล่ซอมบี้เหรอ ใช่ ประมาณนั้นแหละแนวซอมบี้สืบสวน Welcome back, Anderson. จะดูแมปตรงนี้คืออะไรเอ่ยเนี่ยไปได้เนี่ยว่าเราต้องมาเช็คตรงนี้แน่ๆเลยว่ะรู้ละเราต้องมาทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไหนวะทางนี้ I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. กุญแจมันใช้ไม่ได้อะต้องไปหากุญแจมาแสดงว่าเราไปทางนี้แหละ แต่กุญแจเนี่ยหาที่ไหนอะอ้าวมันคือทางนี้ I'll ไป be โห back in a second. Roger. แล้วทางนี้ไปไหนอะอ๋อคือทางที่เราไปเมื่อกี้ว่ามันคือในบ้านนี่วะหาของงัดเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะเข้ามาทำอะไรเดินงมอยู่ตรงนี้แหละ
ทางนี้เรายังไม่ได้ไปที่เราขึ้นไปคือกลับ Flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. ไม่เห็นไปไหนได้แล้วตันหมดเลยพี่ชาย They left a lot of garbage. Not the fastidious type.อ๋อเนี่ยผมมาถูกทางละจะกดดูแมปนี่อ่ะเข้ามาทางเนี้ยมันมีรูปอ่ะน้ำตกแน่นเลยว่ะมันขึ้นอะไรอยู่เลยวะตรงนี้มันมีอะไรอยู่ด้วย A lunchbox again. อ๋อนี่อ่ะ Who's leaving these out here?แล้วตรงไหนอีกอ้าวยังมีอีกอ่ะต้องมีอีกอ่ะมีอะไรอีกน้ำตกโอเคไม่มีละเดี๋ยวตรงเนี้ยแหมต้องมาสำรวจทางแน่ๆเลย
เป็นทางไหนวะทางนี้อ่ะ Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. Oh, for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. ทางนี้แล้วมั้งมันล็อกอยู่อะ I need something to cut this. ยิงได้ไหมเนี่ย I need bolt cutters. ยิงไม่ได้โธ่ล็อกปืนยังไม่ได้เลย ขึ้นรถกลับได้เลยไหมเนี่ยผมไม่อยากอยู่ละ This can't be the right way. Need to find the key. ต้องหาคีย์การ์ด คืออะไรวะ วิ่งทั่วมั่วไปหมดไอ้เหี้ย เดี๋ยวอ๋อนี่ไง Up from the lake that's not a lake. เฮ้ย มีเสียงพูดด้วย It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise.
finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message?คือไหนมันมีอันบนอีกเหรอโหยาวไปยันนั่นเลยเหรอทำจริง Doesn't look right. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right.อันนี้เรากลับได้ยังสืบสวนน่าจะพอแล้วมั้งไปแม่งเลยนะ I can't leave here yet. Lots of work left to do. ต้องรอไอ้พวกนั้นแน่ๆเลยวะไอ้พวกนั้นยังมาไม่ถึงนี่อ่ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะเมื่อกี้หายไปไหนวะมึงเดียวได้แค่นี้เหรออ๋อติดอันนี้มันทางไหนวะเนี่ย Can't go any further. Water's too deep. เฮ้ยลงน้ำแล้วมันเป็นทางไหนกันเฮ้ยเสียงอะไรวะ I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. โหมันมีทางนี้ด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นไหมเมื่อกี้เราสำรวจไม่ทั่วอันนี้ก็มีทางไปต่อ
นี่ตรงนี้มีทางมีอันนี้ด้วยกระสุนมาให้เยอะ There's another lunchbox. ๆเจอแล้วGood to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. ไปพี่ชาย I didn't know trees got that big. ที่มองไกลๆนึกว่าคนยืนอยู่ A witch with no heart. A ท้องเป็น strange รูเหรอ echo of owl murder. อันนี้มีทางใดใช่ไหม There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. รอยตีนนะ Nightingales? They come out. เจอเอกสารฮะ A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ พารั่วนะจ๊ะแบบนี้ I should profile Nightingale about เดี๋ this ยว page. วันนี้ก็มืดเดี๋ยวมีรูปอะไรบ้างเนี่ยรูปตีนหน้าไว้ตรงนี้รูปตีนพูดซะ I think he came from the lake. But his tracks make no sense. อันหนึ่งก็น่าจะนี่แหละมันน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ยฮะมีอีกอ่ะมีอะไรวะอ๋อไม่มีอันนึงเหรอแล้วหาจากไหนล่ะไม่มีอ่ะมีป่าวะ
page in the woods. A story about these events. เข้าชานก่อน Nightingale's role in this. I carry his words close to my chest now. เจ็ดเคคุยกับปีศาจ Inside, the awful truth. You must dig it out. Inside him. In his เดิน chest. หาตั้งนานเดินทั่วมั่วไปหมด I must find out what. โอเคไม่มีละเอ๊ะตรงนี้มีอะไรด้วย The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up. นี่มันเสียงอะไรเวก Murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. ห้องที่รันเวกกำลัง Then พิม there พ์ was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone แต่ว่าอลันเวกไม่ได้นั่งอยู่ knew เนอะ what they were doing. Someone playing a game with them, leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. หรือว่าเป็นอลันเวกตายยังวะเนี่ยเอ้าโอเคเหลืออันนึงคืออันนี้ Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. ปิดจ็อบแล้วใช่ไหมสืบสวนคดีเรียบร้อยฮะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะหมดจดไม่หมดจดเดี๋ยวสำรวจดูก่อนนี่คืออะไรอ๋อมี6 แต้มยังไม่พอนะใช้12นู่นนะอัปเกรดปืนเอ้ยมีอะไรตรงนี้ด้วยอะไร My 6 first อ่ะ ever prank on Casey. A true classic. ใครทำพริกไทย6เนี่ย Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. นำเลยคุณตำรวจตำรวจ Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. ต้องเอาไปเจนสืบศพอีกโอ้โห I believe it. But งาน what's ห the นักนะเนี่ย purpose? They're twisting events to create their own narrative to do นี่มันแนวสืบสวนชัดๆนึกว่าโคหน่วย fantasy? โคหน่วยหัวขัน Desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? เอ้ยแต่ดีนะเพราะภาคแรกมันทำแบบว่าแบบมันโถมเยอะเกินไง Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. ภาคแรกมึงใส่มอนมาเยอะไงแบบโถมมอนมาแบบไม่มีอย่างนี้เลยนะ Crazy flooding down there, huh? มีแต่แบบ Like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a โถม proper มอนมา examination. ให้อย่างเดียวเลย Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deer Fest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. กุญแจนี่มาแล้ว Thanks. แล้วเอาไปขายตรงไหนวะ Let's get the car. Oh, Drive to don't know. Bright Falls and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that รู้ shortcut. สึกก็ได้กุญ Deputy แจมา mentioned. แล้ว Sounds good. ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนี่ Seems like a nice town so far. Murders aside. เล่นแรกๆก็จะงงๆอย่างเงี้ยนะ The lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the dead. งงทุกเกมอะผมอะ They see much stuff this gruesome. อันนี้ไม่มีทางไปด้วย เข้าได้ไหมเนะ
ไม่ได้ทำมาเพื่อ Another one of those lunch boxes. อ๋อนี่ทำมาเพื่อเอานี่ทำมาเพื่อเอาที่อัพปืนพูดเดินไปเดินมานี่คือที่อัพปืนจะอัพได้แล้วน่ะแต่ยังไม่เจอศัตรูเลยนะยังไม่มีใครยิงเลยกระสุนก็พร้อมจัดอะฟาร์มมาเยอะ Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. ตัวนี้ก็มีกุญแจเดียวอยู่มันเป็นอันเดียวกันอันนั้นป่ะวะทางกลับป่ะเนี่ยทางกลับที่รัดตอนอะไรอะปิดให้เลยใจดีHere we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the ขึ้น diner. รถกลับบ้านกันดีกว่าได้ไหมสรุปแล้วกูก็ต้องขึ้นรถคันไหนวะฮัลโหลฮะต้องขึ้นรถคันนี้เฮียรั่วเลยแล้วรถอีกการ I ใครวะ can't ของ get ใคร that วะ manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. โอ้โหเมืองที่คุ้นเคย Need to swing by the lodge to get สภาพ anything สวย from the field จัดเลย office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. ทำไมถนนมันดูเหมือนเปียกๆวะฝนตกเหรอ่ะถนนชื้นจัดเจ็ดเคแล้ว The diner's just up the waterfront. ไม่มีตัด Shouldn't keep แบ the บว่า sheriff and our witnesses คัส waiting. ซีนเลยใดๆทั้งนั้น เนียนกริบแล้วต้องไปทางไหนไปเนี่ยเราจอดตรงนี้ก็ต้องเข้าบ้านนั่นแหละกูว่าทางเข้าอยู่ไหนล่ะนี่ไงทางเข้า I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. เปิดแบบรุนแรง ใครบ่นอะไรวะต้องเป็นอะไรบ้างสักทีไหมมีเก็บไฟฉายอย่างงี้ว่ามีแบตหมดแน่ It's not opening. ๆอ้าวเปิดไม่ได้ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้เปิดได้ไหมห้องใครเขาเนี่ยสำรวจมั่วทั่วหมดไอ้เป็นไรเนี่ยนั่งยิ้มอยู่คนเดียวเยิงยาชัวร์อย่างงี้ นั่งยิ้มอยู่คนเดียวดูดิน่ะฮะแปลกนะเราหน้าตาเนี่ยอันนี้เปิดไม่ได้ห้องนี้เปิดมาจ้าเอ๋ใครกำลังซ้ำกันอยู่หรือเปล่า
ที่นอนไม่เก็บไม่เรียบร้อยเลยห้องนี้เอ้ยเปิดตรงนี้ได้ด้วยคือห้องอะไรเอ่ยเปิดไฟหน่อยห้องน้ำเปิดไม่ได้ล็อก I can't get through this. ล็อกนี่เป็นอะไรนะเต้นนี่มันห้องเราไม่ใช่เหรอวะนี่มีสืบสวนด้วยใครวะเนี่ยทำไมมันเหมือนห้องเราเลยวะใช่เลยอ่ะนี่มันห้องเราที่เราสืบสวนไม่ใช่เหรอเนี่ยห้องเดียวกันเลยนะRest easy, buddy. นั่นแสดงว่าอันนี้คือบ้านเราเอ๊ะตรงนี้มีอะไรให้กดด้วยอ๋อแมปนี่ไงเอาแมปนี่เองแมปเมืองนี้นั่นเองนะโอเคมันก็ต้องไปร้านอาหารเนาะร้านอาหารอยู่ไหนวะ เมืองตั้งใหญ่อ่ะร้านอาหารนี่อ่ะตรงนี้เลยตรงนี้แน่ๆเลยมาร์กยังไงล่ะต้องตามไอ้คนนี้ไปวะอ๋อไอ้คนนี้มันนำทางแล้วโธ่มึงไม่ได้นำทางอ่ะIsn't it? Charlene, are you as uncomfortable as I am? You don't think the amount of hot ตัวอะไรวะนะนั่นไงร้านอาหารใครที่เป็นพยานเฮ้ยเกะกะตบหัวนิ่ม Nice to have you here. I got you both some coffee. ไปใส่ซองแม่งเลย Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. หลบไปจะไปเข้าไปสัมภาษณ์พยาน Look through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it slowed down ever since Calvin Leg was fenced off. พยานที่เห็นก็คือไอ้สองคนไอ้ที่ไทเติ้ลนั่นแน่เลยวิ่งอ่ะนี่ไงสองคนนี้จำได้ Excuse me. ไหนขอดูหน่อยเลย I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed.
Hello, officer. Just saw guy's fine Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? โอเคมีตอบคำถามด้วยหรือกันรู้อ่ะถามคำถามแรกก่อนเลยแล้วกัน What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. ทำไมถึงอยู่ตรงนั้น Famous novelist Alan Wake went missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. อ๋อได้หน้ากากความมาแล้ว What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of ถาม the สืบ tree, สวนให้รู้เรื่อง cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. โอเคได้พยานมาแล้วกดผิดต้องกดอันนี้พยานผู้รู้เห็นได้เวลาสืบสวนโค่นหน่วยหัวขันจะมาแล้วจ้าอันไหนวะอันนี้เหรอน่าจะอันบนนะอันนี้มันเป็นการคุยแล้วอันไหนอันนี้คดีนี้อ่ะ We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Oh. ไหนวะแฟ้มไหนเนี่ยแฟ้มนี่เหรอ These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for มา more. อีกแล้วแฟ้มใหม่ไม่มีคดีสืบสวน I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut it ไอ้ down. คนนี้มันคือใครมันทำอะไรมีแต่แขนง3อย่างโอ้ my god เดี๋ยวมันซูมเข้าใกล้เกินแล้วไอ้แขนงตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลยเหรอไม่ใช่ไหมอย่าเด้อ Think. Okay. อ๋อหมดแล้วเหลืออันนี้ Nope. หมดยังเคลียร์แฟ้มได้ละอ๋อ
มันยังขึ้นอีกเหรอขึ้นเลยเนี่ยอ๋อถึงว่าตรงนี้ต้องมาเข้าชานก่อน The cult of the tree. เขาเรียกว่า What are the bookers telling me? คำนวณ Necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. สองคนนี้ดูพิรุษว่า Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. โอเคแล้วกูก็ต้องไปตรงนี้ต่อนะฮะเพื่อที่จะเอาไปติดผนังแป๊บไหนวะหรือว่ายังไม่มี So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. เขาก็เลยมา Told you not to keep that in me. รูปอะไร Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more มีใคร questions. เนี่ย Like we'd even dream of missing dear Oh God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. คุยกันไม่รู้เรื่องไอ้ตัวเราไม่รู้จัก I don't think I do. แต่ทำไมไอ้ผู้หญิงนี้รู้จักเราวะ What horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so.อย่างวะ ได้รูปมา My guys have Nightingale at the morgue if you're ได้ ready วัน to แส go ง take a แล้ว look. จ้า Let's go. ไปกันเลย let's go นำทางเลยจ้า พี่ชาย Looks like we're ประหลัด dealing ขิก with a cult. The cult of the tree. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. The wizard was always my... Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? วักปืนมายิงซะเลยนี่ Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. โด It was all เลยนะ very weird. หยิบ Rose has a talent หยิบ for กาแฟ saying มา weird กิน stuff. เขาให้ว่า It's best not to take it personally. วิ่งเลยได้ไหมเนี่ยอะวิ่งเลยได้ไหม Hey, All boss. right. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Aye. Sheriff.
ไปทางไหนต่อละนำทางสิจ๊ะ Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need? Just เดินแบบไม่ขึ้นจากสันแม่งเลย We ละกัน appreciate the support, Sheriff. เดินแบบไม่ขึ้นจากสันมาเลยเขาเรียกว่าระวังหลัง So we share a morgue with the funeral home อ้าว next door. It's a shoestring budget. ถึงแล้ว I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other ตรงบัน towns. ไดแบบไม่ขึ้นจากสัน You can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about the morgue. อ้าวเลย Just cheer me up. I can't say I feel แล้ว this. ทางนี้ไปไหนอะเปิดได้ไหมไม่ได้จ้าต้องมีกุญแจเฮ้ยนี่ห้องดับจิต It won't open. ดับจิตขมิบดูแตกอ้าวเจ๊โอ้โหสวยนะทำไมฝั่งทางเราอ่ะนี่กะจะทำอะไรเราปะเนี่ยแปลกๆนะอย่างนี้เปิดไฟดูนี้อันนี้ทำไมห้องมันขังไว้อ่ะแอบซ่อนอะไรวะเนี่ยไฟฉายส่องหน้าเลยนี่ไฟฉายส่องหน้าเลยนี่จะเอตัวเอง Okay. Let's take a look at our patient. เอาพี่ชายนี่ยังอยู่อีกแล้วโอ้โหกูต้องเห็นไส้กรอกมีอีกแล้ว What was the cause of death? โอ้ย What other clues can the body give me? The ต้องเห็ body นไส้ shows กรอกมี signs อี of กแล้ว being อ่ะ submerged in water post-mortem. It doesn't add up. There's writing on here. Can't make it out. บอกเลยว่าคนกลัวแบบ They managed that. การผ่าตัดนี่ต้องห้ามดู This looks like เพราะน่าจะ text. ผ่าตัดแล้วจังหวะนี้ A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Aha. They did leave something inside his chest. นี่เวลาเรียบเรียงเพื่อแฟ้มคดีของคุณ Time to see what Nightingale's body can tell us. นี่ก่อนเลยแล้วกัน ใส่ไปเลยจ้าเดี๋ยวมาเลี้ยงให้เอง Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. หัวใจกระดาษ There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? เรียบร้อยครับผมขายคดี มีอะไรอีกเลยเอาไปไว้ตรงไหนนี่น่าจะคิดว่าน่าจะอันนี้แน่ๆเลยอ่ะแล้วจังหวะที่ทำการกรีดเฮ้ยไส้กรอกไอ้เหี้ยไส้กรอกอีสานในสัตว์ กูเห็นเขาแล้วมึงก็อย่าแพนบ่อยๆดิ It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The taken ทำไมเขาไม่แบบว่าใส่กางเกงวะใส่กางเกงให้แบบว่านี่มา Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here.
เฮ้ยเอาแล้วที่หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันตื่นขึ้นมาแล้วไอ้ไส้กรอกอีสานโอ้โดนไส้จ่อโกรธแล้วกูอันนี้น่าจะสเต็ปเดิมอะอยู่ในแจ้งใส่แสงไฟมันจะทำอะไรเราไม่ได้ปืนอยู่ตรงนั้นอุ้ยคือว่าอย่ามาจิ๊กแจ๊ะพี่ชายไม่ให้ปืนด้วยมันต้องทำไงI need to get into the light now. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go.อ้าวผมไม่รู้เลยว่าต้องทำไงมันบอกให้โกกูก็วิ่งไปหาหรือว่าต้องปิดไฟวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องกรีดใหม่ใช่ไหมกูไม่อยากเห็นไส้กรอกอีสานกูก็เห็นมาอีกทีนึงI need to get into the light now. เอาหรือว่าต้องไปทางนู้นวะHe can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. มันมาไม่ได้เห็นได้ปืนแล้วยิงแม่งเข้าไปจบ chapter 1 มั้งสวัสดีคุณดูทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมอลันเบคจบแล้ว chapter 1เด้อผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องของอลันเบคที่เขียนแล้วก็มาเกิดมาเป็นภาคนี้ใช่มั้งว่าน่าจะใช่นะได้ถ้วยสวัสดีจ้าอ้าวไม่นี่ตายเลยเหรอเดือดสาดจะจ่าย Saga was back at Cauldron Lake. นี่อะไรเมกู Saga had to pursue Nightingale. เหมือนตัวเราแบบว่าจะเดินเลือกตามอลันเวกเลยเนี่ย A ritual. Saga would learn how. Stop the monster.
Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, pushed past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. มีอีกแฟ้มหนึ่งมี3 อย่างเหรอว่านี้อันนี้มันตรงไหนวะอันนี้ว่าด้านบนแน่เลยเนี่ยหรือว่าไม่ใช่There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. โดนเซ็ตจ่อเวนี่เราต้องมาวางตรงไหนเนี่ยนี่แหละ Must be locked from the other side. ล็อกค่ะมีอะไรเก็บไหมไม่เป็นไรต่อพยาบาลกระสุนห้องดับจิตแล้วศพนั่นหายไปแล้ว
สพิวของเราเป็นอะไรละอันนี้ยังตุยอยู่เลยโดนแล้วนะ It won't open. เหมือนต้องสืบสวนให้เสร็จนะฮะมีอะไรเพิ่มไหมไม่มีแล้วไปไหนต่อล่ะอ๋อนี่มีอีกภาพหนึ่ง A มาโถ dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. ตำรวจโดนซัดหย่อนะซัดหย่อสู้ต่อThe page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned ตาย into ไป some แล้ว sort คุ of ณตำรว monster จ and their สาว office ส is วย down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. มันไปทางไหนต่อล่ะ That's crazy, right, Thornton? ต้องให้กูเดินไปขึ้นจากสันอีกแล้ว How could he do anything? He's dead. Yeah, right. That's crazy talk. ปิดประตูล็อกแม่มเลยยังไม่สำรวจห้องนี้เลย Oh dear, I have a เปิด tourist, ได้ด้วย and it appears that I'm lost in the woods. You only had a tour guide, also. It's bear season. อันนี้มันคนจริงๆไม่ใช่เหรอวะ Oh no, a bear. Help. อะไรวะเนี่ย Somebody called for a tour guide. Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. What's the other one? I've heard the government has seized access to many ไม่มีอะไรเลย attractions. That is true, young. Many local attractions have recently come that's owned by the government. That's why. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? Smart choice, Anderson.
Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. This is the same symbol as that cult necklace. Not exactly hiding in the shadows, are they? ต้องตามเข้าไปสินะเราไปขึ้นรถนั่นเอง Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Well, maybe 3. ได้เลยพี่ชายเดี๋ยวผมขับเองนำมันเส้นทางเดิมเลยวะ Come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. Same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. มาแล้วด่านที่ The สอง page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. มาที่เดิมเลยดีกว่า Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. มีคนดูไฟอยู่ด้วย Hey, hello there. How are you folks doing? ยังไงครับทำอะไรกันอยู่ Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC now. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta,
And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom... That's all for now. ตรงนี้เปิดอยู่ ขอเข้าไปเช็คดู มีอะไรอยู่บนโต๊ะ Let's get to the murder site, Casey. มันต่อได้แล้ว ก็มันดีนะ ผมว่ามันดูชิวอะภาคแรกอะภาคแรกมันดูโขมเยอะเกินมอนอะ But one thing feels really off. ภาคแรกมันเดือดเกิน Raker's disappearance. ภาคนี้ดูกลายเป็นชิวๆไปเลยมอนไม่ค่อยมีแล้ว I don't get the feeling Nightingale กลาย was เป็นแนวสืบ responsible. สวนไปเลย He was about to give you more of those pages. Something didn't want อย่างว่าภาคนี้คือตัวเอกคือนี่ไง him from คือแบบ FBI อะตำรวจอะ his combustion. I don't know. Not the kind of ในภาคแรกอลันเวคเขาคือนักเขียน Our crime scene's drowning. I never minded the rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. นักเขียนที่ยิงปืนได้นิดหน่อย We've seen this symbol before. Good eye. แต่ยิงยับเลยนะไอ้เหี้ย ยิงจนละท้อมอน After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I'm... Monsters? แต่มันคุยกันเยอะเกินนะ Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the เอาเป็นว่าคือในเรื่องก็ประมาณว่าเรามาสืบสวนต่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมคนตายแล้วแม่งลุกขึ้นมาได้อะไรประมาณนั้น Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. ตามรอยเท้าไปนะ Scene one more time, KC. Just in case. On it. If anything comes up, I'll radio you. รอยเท้าเป็นเงาด้วยรอยเท้าสัตว์ประหลาดอะไรว่าเจอแน่เลยตรงนี้เตรียมปืนให้พร้อมเลยแต่จะได้ยิงแน่นอนเพราะไอ้รอยเท้านี่มันไม่ใช่รอยเท้าคนอย่าดูเดี๋ยวรอยเท้าไม่มีเงาด้วยนะมีเงาและมีกวันนะฮะตรงนี้คือขึ้นไปไหนเนี่ยตามรอยเท้ากันดนตรีก็เล้าดีเลย Where'd you go from here? เดี๋ยวรอยเท้าหายไปแล้วเลยอุ้ย I can feel something. ไอสัตว์สะดุ้งดิอย่างงี้มึงมาอย่างงี้ Nightingale isn't far. มันไปทางไหนล่ะรอยเท้ามันจมน้ำไปอ่ะผมว่ามันตามน้ำนั่นแหละนี่ไง What is that? These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away.
It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the อีหยังนี่รังลี้ลับ bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. ไอ้ขามาง่ายไอ้ขากลับเนี่ยแหละไม่น่าจะง่ายนะครับ The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. เปิดแอร์กันดีกว่าร้อนๆมา Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. 30 นาทีเราก็จะลงไลฟ์มาใหม่ I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. Nightingale. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only... วิธีการล่าสัตว์ตัวนี้ต้องขายคดีต่อเนี่ยนี่อ่ะขายคดีไม่ใช่ตรงนี้มันคือด้านบนDoesn't make sense. มีอีกเหรอแล้วมันตรงไหนวะเนี่ยอ๋อด้านล่างนี่เลยIs Witch's ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well.มีอะไรอีกไหมI need to find the witch's hut.เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยเดี๋ยวมันจะมาแน่ๆมันมีอะไรบนนี้เหรอ This is the witch's hut. เฮ้ย Thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. หาฟิวด้วย The fuse box is missing a fuse.
I need to find one to turn on the lights. This fuse is busted. Yeah โอ้ยเจอแน่ๆมันมาแล้วเมื่อกี้มันวิ่งผ่านไป This one looks good. People should really stop littering, though. นี่ฟิวใครเอาฟิวมาทิ้งไว้ตรงนี้อย่าให้รู้นะเขาถอดออกมาทิ้งไว้ดนตรีอย่าเล้าขอร้องข้างในก็โต๊ะแจ๊จังเลยเปิดไฟได้แล้วนะเซฟเหรอเซฟ1เคลียร์เซฟไปก่อน2 ชั่วโมง Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Okay, มันคือที่เซฟมันแสดงว่าต้องเจออะไรแน่ๆนะครับผมข้างหน้านี้ก็มาดิครับมีปืนพร้อมมันมาหลายทางวะเฮ้ยมาดิมาดินี่ไงมันเว้ย A monster, like Nightingale. มีแบตด้วยเหรอ เฮ้ยได้ปืนมาแล้วรหัสคืออะไรอ่ะรหัสอีกแล้วเหรอพี่ชายมีคำใบ้ด้วยอ๋อไปที่เคาน์เตอร์ครับผมรหัสอยู่หลังเคาน์เตอร์นะแสดงว่าเลข3 ตัวอะไรนะมาอีกแล้วเอกสารเก็บเป็นหลักฐานอันนี้กล่องเปิดได้กระสุนมีอะไรอีกไหมแล้วมาตอนไหนไม่มาตอนกลางคืนนี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับไอ้พวกนี้บอกว่ากูกำลังหวานเจี๊ยบอยู่เลยนี่ไงคืออะไรวะอันนี้ต้อง
ใส่ทั้งหมดกี่เลขเนี่ยชิบหายแล้วด้านบนนี้คืออะไรวะถ่ายรูปแม่งไปก่อนแล้วกันไหนก็ไหนเดี๋ยวจำไม่ได้ลืม705ไม่ใช่103ไม่ใช่4ตัวเลยเหรออ้าวแล้วมันอันไหนวะผมนี่งงเลยมันบอกว่าอย่าลืมอัปเดตโค้ดยังไงวะรหัสค่อนข้างยากว่ะเดี๋ยวกัน I don't think this is relevant. $745เหรอต้องถ่ายรูปไว้แล้วล่ะงงว่ะอันนี้รหัส745เหรออ๋อน่าจะใช่ว่ะผมว่าน่าจะใช่นะเพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยต้อง7อะถูกแล้วไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะ
คืออะไรวะเฮ้ยกูงงที่ผ่านเลยหรือว่ามันด้านล่างวะ7อ่ะไม่ใช่อ่ะThese numbers match the ones on the lotto ticket.อ๋อมันมี39อ่ะยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม739739ว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือชิบหายพะโล้ยะนงแค่นั้นเลยชิปหาย739โถ่เวรกรรมโอเคอันนี้เราไม่ได้หาอันนี้เราหาได้ตัวเองครับผมมันก็จะภูมิใจนิดนึงขออนุญาตใส่เลยครับผมไม่ใช่ใส่ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโอเคตอนนี้มันพกปืน2 อันแล้วเหลืออีก15 นาทีอ่ะแล้วห้องนี้อ่ะอ๋อห้องเดียวกันอย่ามีอะไรโผล่มานะเว้ย Another Alex Casey lunchbox? โอ้ยได้ของไว้ที่อัปเกรดปืนอย่างน้อยเดินมาก็ไม่เสียเปล่าสรุปเหมือนมาทางนี้เหมือนมาเอาปืนไม่ได้เป็นทางไปต่อนะว่าแต่แสงไฟตรงนี้โคตรจ้าอ๋อนี่มันเติมนี่นะได้แล้วเติมไปแล้วที่ผ่านเติมไปแล้วเฮ้ยเติมไปทำไมเนี่ย
ทางนี้ตันอันนี้มันทางไหนวะทางน้ำตกมาเถอะมีหลบด้วยวะไม่เคยไปทางนี้เลยวะ I need to head back. ไปไม่ได้นะไม่ต้องกลับไปตรงนั้นอะแต่ผมได้เดินแบบทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวนี้มันเข้าได้ปะ I need something to cut this. แล้วผมก็เดินอ้อมมานี่สรุปมันยังไม่มืดใช่ไหมคนหายไปแล้วมันเริ่มมืดแล้วตรงนี้ไม่ไปไหนแล้วล่ะ
อันนั้นแล้วอันนั้นเดี๋ยวก่อนมันมีนี่อีกเหรอ The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. มันมาไงอีกอะTo get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, pushed past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch, the image of the witch in the sun. มาดูกันว่าแกมีอะไร I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Just getting close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it.นี่ต้องไปทางไหนเนี่ยโอเคจบแล้วครับผม
ก็เดี๋ยวคงไว้เจอกันใหม่ครับผมกับอารันเบคนะตอนหน้า ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายก็ค่อนข้างงงกันเลย สืบสวนแล้วก็แบบรายละเอียดยิบย่อยนะเยอะจัดแต่พอจะเข้าใจระบบเกมละ2 ชั่วโมงไว้เจอใหม่อีกแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่นเกม